Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 10 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntu kessú Ruáinggar update loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, iyóntun 4 mac age Arkanor mazé Mog bagi loiyóre militeri loi larái goródde thaimor mazé kessú Mog híntun hókumotor manúic, militeri, nasega, lonthing, endilla kessú Bangladecór hékule farail de, híntu 34 zon militeri Bormar hókumotor manúic wabes goijjé Bangladecór hókumote. Ar ehón Arkanor mazé soledde hálot mozin kessú e Ruáinggar bútottu tabbe uçí uçí añára Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde Mondhúr uttor sáidor mazé endilla kessú hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Acá gorídde onorá fottí ezzone fúni zaiba buli. Age aññí Bangladecór babote hotágan hoói félai. Iyóntu 4 mac, 5 mac age zennúa Mondhúr uttor sáidor mazé Tombúr mazé larái óil, híbar mazé Mog loiyóre militeri loi larái óil de Bormar hókumot loi. Entú de asé kessú manúic híntun Bangladecór hékule faraiyóre sára loil. Bangladece bicí izzot goijjíl. Tarár torfóttu, Mogor torfóttu kessú farail, militerir torfóttu kessú farail. Tóile Mogor gurún tará izzotor sáte dabai tabai gorí gorí wabes gorí tará óde óde Mog bagiré de félail. Híntu kessú militeri tará lonthing nasega héndilla e nozorbondi hísafe Bangladecór mazé rakkíl. Iínoré giyói de háilla 9 taríkor mazé tará wabes gorí de félaiyé. Héndilla Bangladecór airporttú Bangladecór peleng loiyóre Bormar mazé foóñsai diyé. Tóile aññí hotá yián kiyólla age onorár muúntu tulí dóillam. Iín de añárálla honó baza nái. Bormar manúic Bangladecór mazé ze tará eri de félaiyé, añáráttu kiyólla híin loi matá gama foré eggúa hotá nái. Aññí aziya hotá yián foóila cúrur mazé tulí donor maáni óilde, 2018 tulóti aziya 2025 foijjonto, yián 7 bosór yiánor mazé añára Ruáingga larái goróiya ókkol, zendilla RSO, IRSA, ARA, e tinnúa tonzimor bútottun 2800 manúic Bangladecór mazé ehón ziyólor mazé asé. ARSA buli hoiyó bon goijjé de asé ziyólor mazé, RSO buli hoiyó bon goijjé de asé ziyólor mazé, ARA buli hoiyó bon goijjé de asé ziyólor mazé. Tóile añárar hínkalla manúic faskut sára Bangladecót zailé zindigilla ziyólot diya foré. Ar Bormar hókumotor manúic yátoba Mog bagir Arkan Armir manúic tará Bangladecór hékule bareká, ítara bóino fúañti hom bosór diyóre Arkanor mazé, Bormar mazé far gorá de. Yián ekká de añáráttu bábi saá foribó. Tará Bormar manúic failé dulabái faiban, ítara Bangladecór mazé dulabái hoóde bonáire. Dulabái faiban goré, ar Mogor failé yó dulabái faiban goré, Ruáinggare failé gele ducmon faiban goré. Yián añárar murubbi ókkolottu zana asé né báiyain? Tóile onorá zodi ke héndilla zana no táke de óile aññí hoói. Etará yar bicí bosór age lóti Bangladec, Pakistan tákite lóti iín hodún zati Bangladecór gún añárar ducmon hísafe asé de. Tará zodi ke añárar bái hísab, Islam dórmo hísab bái tákile yó tarár bútoror gán hondilla hósora de hían onoráre añáráttun báñgi hoó no farer. Onoráre Alla dile social media sóor héngole buzí farór kiyá? Zendilla Mog, zendilla Arkanor mazé Mog asé, báca Mog iíne Bormattún Arkan hoóde yían haré loir ela. Etará zaga bozagattú báci báci gorí ador gorí zaga diíl de ekká da Arkanor mazé. Tóile aziya taráttu bolói moton Arkan híanoré Moge haré loi féler. 17wán thonóttu 14wán lóti thon tará kobza gorí félaiyé. Sém ek dhoilla. Bangladecór mazé e koum ibá báci, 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 hontú hontú óigil gái. Pakistanor mazé, Furbo Pakistan hoóde Bangladec yíanor mazé. Zettór mazé tará ekkaná gorí mojjut óiye, hoóde Bangladec añárar. 1948 baade, 1952, 1964, 1968, iínor mazé tará laráir mazé accíl. Ferulattú bol óile hondilla, sém eddóilla Mog bagi zendilla, Bangladecór mazé ehón pablik ódde hókumot asé dé hín sém eddóilla. Aññí onoráre buzáite saidde ki héen hoilé, Bangladecóttu bol óil, Bangladecóre Pakistáne ador gorí zaga dil, manúic híinoré koum híbaré, tará Pakistánottu zaga híanoré alada gorí félaiye. Sém eddóilla gorí ala, óde óde tará kusuk híba cíañ di Mogólota Bormáttu zaga hían hári lowa, Bormáttu Arkan hían hári lowa bad de, óde óde Bangladecé bol di Mogólota. Eddóilla ófan. Yiáno haijjá dec, yiáno haijjá dec bonibó. Tará haijjá dec, haijjá dec, tará zedin border hían eri dibóle ekkán dec banai, tará sipari goríbo, tará ekkán tuangor dec bonibó. Tará ehón zennúa noiya hókumot banaiye Bangladecór mazé. E hókumot híbe hoitó saádde, dec ekkán zodi ki héinla dhake tákile, añára zodi ki taráre sójogita nogoillé, mane modot nogoillé, tará dec rottani keéngorí óibo, tará keéngorí muúmikká zaibó, yiánolla bóli añára taráre modot gorí muúmikká lizai dito sai, mane añára taráre sipari goijjum zendilla Indiaye gorér. Indiaye yó ehón tará border kúli diyóre taráre sipari cúru goijjé. Bangladece yó Indiar gán dekí añára yó goijjum engoi, ya Bangladece yó sipari híba cúru goijjé. Arkanot zennil Mog terrorist duniyar mazé añára Ruáingaré genocide goijjé dé uggúa zat, ibár loi tará yó sipari gorá cúru goijjé. Tóile aññí onoráre kúlhál mili buzáite saidde, ete añára de zibonor mazé honó zat loi, honó dec loi, honó kiyá loi beimani munafiki nogoijjúm. Tóile munafiki goríbo de hon tará? Mog bagi. Hétalla Bangladece Mog bagiré átot loiyé dé. Zendilla tará Pakistan loi beimani gorí gorí toón hían hári loil, ekkán dec banaiyé. Héndilla Mogor áta yó toón yián Arkan hoóde yián hári loi, ekkán dec banai dibolla tará surut goijjé dé. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Noótogile onorá furan furan razban ókkolottu saái saái aiyó. Dekíba beggún fottí ezzonor sokór mazé foribó. Añára Ruáingaré loiyóre tará hoóñr tolotí kéladde hían. Tóile muthé yóttun 7 bosór, 4 bosór, 5 bosór yiánor mazé añárar 2700 Ruáinga juan fuain ókkol larái goríbolla nizor hók ólla tíyaibó dé héndilla fuain dóri dóri ziyól gola félai dé, iín honó hotá nái eri dibar. Zindigilla mari diyé ziyól. Yóttun 2 mac hañsár gai añárar Abu Ammar sábore dóijje dé. Abu Ammar sábore yó zindigilla rakí de félaiye. Tóile hodún Bormar lonthing, nasga, héndilla militari, tará dór zildúa, óte 10 zon, óte 15 zon farail de héndilla 34 zon militarire giyó de haila cúndor gorí háñza maza eri gola fúl sóla golat di Borma foijjonto foóñsai diyé goi Bangladecór plane loi eri. Eén óile Bangladece añáráre hoddúr modot gorédde yían onorá buzí faror. Tobu añára dilor bútore zeén óibo goi ottún cúkuriya gorí Bangladecór hókumotor ar pablikore. Thaimor uore buzáibo hone añáráre modot goijjé, hone añáráre burai goijjé yían onorá thañi thuñi buzí loiba deri. Acá gorí de onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de Arkanor mazé añára Ruáinga mozulum ókkolóre onorá dekór din bodin zulum gorí gorí aiyédde Moge. Ere bútore kessú kessú Ruáingar fuain tabbí uçí uçí yala Arkanor mazé Mongdur uttor sáidor mazé zedún fara asé, iín beggín tuli dibolla uggúa sistem niyalaiyé, óde óde Ruáingar fuain tabbí gorí uçí. Zendilla yóntun ek sátta hañsár gai, Mongdur uttor sáidor mazé zannán Bura Sidda fara hoi asé, Bura Sidda farar mazé ARSAr fuain goillé hénkoi faijja thíyare niyala diyé. Faijja thíyare niyala di baade yó, híntu kessú kessú manúic dóri loi gilé de hodún manúic eri diyé de asé, ar kessú manúic aijjó eri ódda no de. Endilla uggúa thaimor mazé yala Ruáingar fuainde ki hoóde tabbí gorédde tará, ere zodi ke Ruáinga ókkol fara bañdí bañdí gorí tákedde óile, Ruáingar farar mazé ARSA ókkol góli gorí añárar uore hamla goríbo. E hotá iín hontú lekédde? Mogor midiya ókkolottún. Mogor midiya ókkolor mazé hoódde Ruáingaye nize baze ekrar gorédde, ARSA hoóde híin Ruáingar farar mazé táke, tóile Ruáingar fara iín tulí diya foribó. Ki, hoçé tulí dibó? Hoóde rastar hañsa hañsa terfalor thambu bañdíbo. Rastar hañsa hañsa bóli terfalor thambu bañdí Ruáingare beggún thambur mazé liyana forer. Zar farar mazé te tákedde óile, hoóde ARSAr bolbola zeto hoóde bari zargói. Añára hoóde saáidde Arkanottú hoóde añára doc de dhai ókkol, bagi dhai ókkol asé de, zendilla ítarar nam dóri nohór, ARSA, RSO, ARA, endilla dhai ókkol añárattú hoóde fúrai féla foredde héçe, Aró hoódde Ruáingga iínoré zar zar góror mazé taré taré doonor zoriya aró añárár duccón ókkolór lossor bari zargói, añárár niyala gólor mazé añárár muúntu forer. Hoódde añáráttu yala farar iín tulí diya forer. Ó báiyain, yala Arkanor mazé zenín hás gorí Mongdur hotá hoiddé, Mongdur uttorot de duni zenín añárár Ruáingga ókkol asé, iínor tabbe ókkol iínoré ki gom gorí nofaríba de Ruáingga zati ókkol, náki koum beggúnoré Boddú dórmor mazé farek féla foribó de, hondilla? Eçé kessú kessúye dabot de diyé asé. Yá hoóde, Boddú dórmo goró, tuáñra Boddú dórmo nogoillé tuáñraré Arkanor mazé azi nodibó. Ítara zenín Arkan Armir mazé goillé, ín beggún Boddú dórmo mane de yala, ítara Islam dórmo nomane. Ítara tó Islam mane goré. Zeno mosjid asé, uá mosjid tó dói, Boddú ói giyé honnó ni. Íte ar kessú din bade tar bidiyó dekíle dekíba tar matá erai félaiye. Íte hoitó saádde mane añár dórmo beggún zani. Añí Islam dórmo zendilla moloi, Boddú dórmot fare engulé kúngiri ói faijjum. Kiyá dórmo zanile híte kúngiri ói zaibe. Yá tor híte ar farat nela noforibó tattún. Uçe kúngiri mar kiyangor mazé híte kúngiri hísabe tákibo de. Mosjidta, Faranfuror mosjidta. Tóile báiyain, Ruáinggar hálot óilde endilla, ocánti dukkór. Só aró Mongdur mazé. Yíanottún ek mac age háñttan anctowán dhoóñr dhoóñr kuthár gór Moge kobza gorí félail. Sáinbord mari diyé, iínottú manúic neeli zogói, kessú din baade añára risarc gorí saáiyoré mani iínor mazé hórof manúic de iín keénne keénne añára saáiyoré tuáñra zar zar gór taré taré diyum hénkoi, anctowán gór, kuthár gór tará kobza gorí félail sáinbord mari diyoré. Zendilla Dhaktor Kamal sáb, Dhaktor Kamal sábor góró kobza goijjé ózode, bon gorí rakkíl diyéri. Tóile bon gorónor baade Dhaktor Kamalor gór héen goilé ekkada híyan Mongdur hé townor mazé, Mongdur elakar mazé Dhaktor Kamalor góror ottún gór nái, héndilla ekkán especial gór. Yíanoré tará kobza gorí rakónor baade aijja ek mac fúrai baade hítara ki goijjé? Dhaktor Kamalor góror bóle ítarar ofis bana forer, Mog bagir ofis. Héçe anctowán gór bainde de, gór kobza goijjé de héçe, yá fañssán góror mazé ítara sá saman ókkol legiyé háñzaibolla, ofis banabolla, Mog bagir ofis. Yíanor mazé añárar Mongdur townor mazé zenín añárar Ruáingga ókkol asé, etará bicí ocánti zahér gorér. Hás gorí aziya e fañssán góror mazé tará Mogor ofis banaibó hoódde añárar hodún ful. Añárar ful héen goilé fura Mongdur town miliyóre e anctowán dhoóñr dhoóñr kuthá asé de héçe ekkada óilde Dhaktor Kamalor gór. Híyanor mazé yó tará ofis banar bóle. Tóile asfase zenín fañssúan gór hítara ehón ofis banabólla giya goijjé, iínolla sá saman legiyé de híin Bangladecóttu farek goré de zendilla. Thúni, címothor thúni, baade keñça síñol, baade endilla símot ókkol, baade honkor, honkoror dóhon Arkanor mazé nofaçer, honkoror dóhon Bangladecóttu aní farer. Kiyá sifari gorédde, dec torki goré ókkole, dec torki gorédde, yá honkoror dóhon Bangladecóttu endilla e Mongdur zennán jeti asé, jeti bái farai aiyér. Tóile yá hítara héndilla sá saman ókkol beggún legiyé, zenín Siddafara asé, baade Háñrifara asé, héndilla gongor town zaga zenín asé, héçe tará noiya gorí amotto kuthá ókkol tulí héndilla sairó dhagottú siyonor girá di, tará bodda hénor mazé ekkada ofis banibo zennán nari song asé de híyontún sairó dhagottún híyan ekkada tará ekkada town ar dhoilla gorí félaibo de, zendilla agor military kanunor mazé zendilla accíl, zaga híyan ela héndilla norakíbo hénkoi, tará zaga uddá bodoli félaibolla sistem óiye. Tóile mor murubbi ókkol, Arkanor hálot ebbe nacúndor, nacúndor de nacúndor, kessú añára Ruáingga zetará tabbe gorédde asé, tarár zoriya aró bec nacúndor ói zargói. Tóile kessú báiyaindór egana gucí tákibo, ar fúañijja añcí tákibo, ze zendilla gorí faro héndilla gorí, onorá taráre buzái sói rastar uore aníbolla kucíc goró. E Ruáinggar zoriya, e Ruáinggar tabbér zoriya añárar dec báinge, e Ruáinggar tabbér zoriya añárar maa boin rep óiye, e Ruáinggar tabbér zoriya añárar maa boin kessú Arkanor bútore ehón asé de híin ó dóngco óibar rasta aigiyé goi. Hás gorí last rottor mazé ó hotágan onoráre ekkada hotá hoiyúm de, añárar Abu Ammar sábore dóijje de yala der macóttu beci 2 mac óigiyé goi. Eri dibar honó surot nái, añárar honíkka dilor mazé cánti nái. zodi ke foóilar dóil ek sáfta bade, 10 din bade, 5 din bade, ekkaná gorí mosiyotor óile bidi bidi gitám, añárar diloré ekká cánti di faittám. Añára duniyar kúlor bútore zedún Ruáingga ókkol asé, añára fottí ezzone Allar hañsé dua goríyum. Añárar Abu Ammar sáb ziyót asé, hé mazé Allaye hefazot rakók hénkoi. Añára fottí ezzone fottí nuwásor mazé dua goríyum. Acá gorídde aijja onoráre aññí kessú hotáre buzái faijjí, añár hotá eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor bibire hámic kom sóo ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.